Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna apaset ti serye tayo itaalawas anapauwan. Natakaw at dayaw. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insan, api panunot mo ti mapan agkatulong iti syudad ti Manila. Isumet lang ang makitangtangdan na tao dito'y away. No awan agpatangdan, awan masapulan insan. Sa bagay, uray siyaksa, umayak mat, tapadasan ta ti agkatulong iti syudad. Imbagkan ka tanapnapan ka idin iti Manila. No kumamat sanak anasapa na ulila gapo iti aksidente. Ang mga no nakaadalak kumamat. Adayo tayo lang arudan na iti pagadalan. Awan pa'y pangalak iti aramatag nga agadal. Nag-abroad sa di nangalakan ka iti Manila iti insan. Wen insan, iso anagawidak dito'y away tayo. Nalaklak ka ti trabaho ti katulong. Ngam ti makitangdan nga agtrabaho iti daga. Napudot ti agkainaran. Wen nga rod insan, iso nga agsubli aklangan iti Manila. Sapay napintas ka na po daw ka insan. Saan amadlaw ang nagkatulong ka? Imbaglakit din, tadapay kontak ko iti sigod agayem ko iti Manila. Nga may salaang samot ti kasapulan da. Sapay kumaata makabirok ta iti trabaho mo't dito syudad. Ada kanupay amamo ti gayem ko nga agkasapulan. Ngam iti sabali abalay. May mayat ko man may sa abalay ti pagyanan ta insan. Wen kumaa, ngam saan mat. Intapay iti imbaga ti gayem ko nga address. Mansyon ka no dayjay abalay. Ay, kaslaman kabuteng ko ti agyan iti mansyon. Isumat lang nga grigrigat tayo dyan away. Makigasang-gasat ta dito'y syudad ti Manila. Arman, apay analiday ka manan. Kanayon kalakas na. Awan serbim nga asawa. Kayat ko ti maaddaan iti anak ngam dinak may paayan. Ising-singasing kumat ngamin. Ang mga daptar ta iti ibilang tanga anak. Jak kayat ti saan ko adara apang ipatawidak to iti sanikwak. Uray kasano ti ayat ko ang maadaan iti anak. Awan mabalin ko, Arman. Mabwistak. Inutil ka ngamin. Awan pa'y ganas. Saan ka kumamat nga agpungtot? Ay ayatan ka launay. Ladingitak, nulupasak ako na ti doktor. Dahit tangarod ti paglidayak launay. Mano atawon nga inururay ko ti panagbalin ko nga ama. Ngam awan. Dinak mapabasol no ikagumaak ti maadaan iti anak. Anya ti kayat mo asawan? Damagam di tapagin. Apay ngamin alupasak. Ang mga nagsapol iti sabali ang makaipaaykan kuha na iti anak. Saan ang mabalin? Hello, friend. O may kakadimot lang dito yung mansyon? Ada kami dito yung Ruarte Gate, gayam. Ay, kami, kunam. May salaang matikas sa pulan da dito yung mansyon, gayam. Awan ka dito among asabali apagyan ng tuy kadwa. Imbagamot kit diti gayam ko, nga agkasapulan ka no ti boss na iti yaya. Daytoy kadwa kon ati sumrag akasiyaya da gayam. Kat, inalayo, diyan chat ko kan ka akasapulan da? Dagiti papeles akasapulan. Wen, adda gayam. Nangala kami, takas tamot ti kasapulan dagiti babak na nga amo. Nasayat nga rod no kasta. Taibagak ka ni boss. Oh, apay ako mitkita kayo dito yung mansyon. Ay, gayam ko ni Christy, sir. Naibaga na nga agkasapulan ti boss na iti katulong. Katulong? Sika ti agaplay a katulong. Dua kami dito ikaduak, sir. Aguray ka. Tawagak ni Christy iti intercom. Imbagak matkit di nga da kami dito yung Ruarte Gate. Sigurado pa umay day jayan. Kasta matimbaga na, sir. Adado ababae ang nakatakdar iti Ruarte Gate mi.
Anya ta ti masapol da. Napintas da may sa. Anya ka ti masapol yo. Imbaga ngamin ni Christy a katulong yo, nga agkasapulan kayo kano iti katulong, sir. Dahil kaduam ti sumrek akas katulong? Kwa, sir. Dua kami kuma. Ngam kuna ni Christy amay salang ti kasapulan yo. No kayat da kami adwa akit, may mayat manan, sir. Kaya't mo asawan? Agaplay ka kas katulong? Wan, sir. Nagagatak no trabaho ti pagsasaritaan. Alaan ka akatulong ni ti mansyon. Ngam dahil kaduam, kat iti amigok ti pagtrabahuan na. Adayo ka di ti balay ti amigo yo, sir. O si Dag, jay dakkal abalaya na pinturan iti poraw. Awagak, tamang ibaon iti mangsuko iti kadwam. Awagam ti amigam, ta umay na alaan ti agbalin ayaya ti anak na. No yaya da amiga ti maysa kadakwada. Ayan ti kunak akatulong. Anya tinagan mo? Ami, sir. Talaga ka di akatulong ka? Saan ka di amang limlimo akatulong ngam agtatakaw kagayam? Ha? Ato'y ti NBI clearance ko, madam. Sir, awan ti madia record ko. No kasta, adda NBI clearance yo iti kadwam? Adda, sir. Imbaga ngamin ni Christy akatulong yo, masapol nga adda NBI clearance. Isuan na nga la kami, sir. Nasayat. Umainton madamdam at imang sukon iti kadwam. Tama pa ni di mansyon da. Kasta ka di, sir. Saan ka di mabalin adwa kami laangin dito'y mansyon yo? Ha? Sige. Gapukin ka, alaak lita kadwam. Niara ti makamu kada kayo, tadapenas ka na papanak. Sino kayo talaga? Taapay nga inala na kayo adwa dito yung mansyon? Gayam ko ngamin ni Christy, ma'am. Iso tinakay baga nga kasapulan kayo iti katulong. Siyakmat ni Lisa, ma'am. Naggapo kami iti probinsya. Pudno ka diti ibagbagayo naggapo kayo iti probinsya? Weno, inala na kayo ti asawak iti club. Huh? Club? Ne, saan, ma'am? Sigud akatulong ak hindi dito'y Makati. No kasta, saan kayo nga agaam mo kan ni Arman? Sino nga Armand, ma'am? Danga, ti asawak. Sir, kunam kan kwa na. Saan kat nga Arman? Ay, sorry, ma'am. Diyak ngamin amo tinagan ti asawa yo. Pudno day ta, ma'am. Saan ko ngamin adinamdamag kini Christy tinagan ti agbalin nga amo mi. Pudno ka di ataga probinsya dagita? Saan ka di ababain ni Arman ti maysa kadakwada? Kagapgapo da iti probinsya, ma'am. Intid ko kadakwada ti address dito yung mansyon. No maduktalak nga agululbud ka, agsungbat ka kanyak. Iti probinsya, kun away, tinaggapuan da, ma'am. Sigud akatulong di agnagan iti ami, dito yung Makati. Nagawid iti away da, tanapanan iti abroad ti sigud nga employer na. Masiguradom asaan ababain ni Arman di agim pipintas. Agin pipintas? Di ka di napintas, nga agnagan iti ami, tidakdakamatin nyo, ma'am. Anya pa ingay, danga. Kasano kumababae na? Kat italaang nga agkita da, ma'am. Inalayo ka di katulong jay dua, sir. Saan ko kumangaalaan nakas katulong di maysa? Nagpakpakaasi niya na pintas nga alaag ka no ti kadwana. No kasta, sir. Kapu iti day dyan na pintas, iso nga inalayo jay maysa, sir. Dahil tatipod no. Kaya't ko ngamin nga agtali na ed na pintas iti mansyon. Ha? Kanya ti kayat yu asawan, sir. Ala, saan ta na pagsaritaan ti may papaniti day tapanag. Intakit din iti opisina. At datamagtan dito yung parking lot ti opisina, sir. Ha? Diyak pa yung napuputan nga datagaya man dito eh. Ha? Da kayo mat, sir. Ambom ka di matla ang tagluto.
Depende no, anya ti may luto manang. Tulungan ka. Tapno maamuak dagiti luto asaan ko nga ammo. Jay kadwam, imbaon ko nga agdalos ijerwar. Ammo na kadimot lang tagdalos. Nalakalaang matiagdalos manang. Sana bali takadwa namat ni Christy. Siyak ti taltal kanda ditoy. Iso amasapol at tanangan nyo ti gunggunayo. Diyak kayak ti sinsinan at trabaho. Ikagumaan mi nga aramidan ti trabaho mi, manang. Nabayag ka ka din dito'y mansyon? Nasurok ang makatawon kun dito'y Kapin ano ka diti among tayo ni Manang Maya? Jakam mo. Ngam iso ti kabayagan ang katulong dito'y. Iso nga iso ti taltal kanda. Nasingpot ka di matkan ka? Narigat ti agsasaw. Ngam makitam tua no nasingpat no saan? Ha? Ay, sige, ituloy tan tagdalos. Ni Ami tinapili na akadwa na iti kusina. Amok nga ada kayat na amaamuan ka ni Ami. Kas kumaitian niya. Balasang kakadipay. Wan manang. Sika ngay. Balasang kakadipay? Wano, adan anak mo? Na, balasang akpay, loka. Sorry manang. Nabayag ka kadimatan iti daytoy a mansyon? Una, nabayag akong ditoy. Kasta ka di manang. Mano ka diti anak dagiti boss tayo? Awan anak da talupos ni madam. Dayta ti kanayon da pagapaan. Kanayon asidiren ni sir ni madam kapo iti dayta. Ha? Kaasi damat nga rod, no awan anak da. Anya ka diti dinamagkan ka ni Manang Maya. Ididwa kayo lang ang iti kusina. Dinamag na no balasang akpay. Idi dinamag ko no adda anak na. Kasla masurun mat. Balasang kanupay. Balasang kadipay iti kasdi nga edad na. Ipagarup ko no addan asawa kan anak na. Nadlaw ko nga adda istrikto na. Kan nalaing nga agibaon. Dinamag ko kin ni Christy. No nasayaat. Kat kunana mat amakitam tong. Kabayatan ti kaaddam dito'y kunana. Uray nagayam ko ni Christy babaan iti Facebook. Dakila tama ti pagyamanak. Taiso tinang tulong kadataan nakastrek dito Padatang amin a probinsyana. Amo na tirigat ti taga-probinsya nga umay agkatulong dito'y syudad. Dumngeg kay ti amin ngay bagak si Kamaya. Anya ka diday jay, sir. May sakali ti kwarto a pagturugan agiti kabarbaro a katulong? Una, sir. Iti kwarto a naisangrat para kadagiti katulong. Bilinom ni Ami. Ta iti bakanti a kwarto iti asidag ti kwartom ti pagyanan na. Ha? Agsina da iti kwarto kin ni Lisa. Saan ka ngagsaludsod? Basta tong palam ti ibagakin ka. Uwan, sir. Apay ka di asaan nga iti kwarto dagiti katulong ti pagyanan ni Ami. Inikkan ka kali ti karbangam ngagsaludsod. Tung palam ti imbagak. Ngam kaemem day tangiwat mo. No di mo kaya't apapanawan ka diti mansyon. Nalawag? Uwan, sir. Wah, Jaske. Apay asaan asyak ti pagyanin na iti ibagbaga na kwarto. Alam ti gargaret mo, kat surutan nak iti kwarto apapanak. Ha? Apay ka di manang. Kay kayat ko dito'y kwarto mi ka ni Lisa. Basta sumurot ka, no di mo kaya't apagawiden ka iti naggapuam. Aguray nga rod manang. Apay nga ta. Apay anak ka matider ka pa'y laang dita. Agunay kan! Mabit lang manang. Inakalaan ti gargaret ko iti kwarto mi ka ni Lisa. Apay ngang dardaras ka anang ibagkat di tagargaret mo. Papanaw. Bilin ni Manang Maya ang mapanak kano iti kwarto nga isuro na kanyak. Taapay. Pag sinaan data ka di iti kwarto. Tsaka mo. Ngamday tati ko nana. Imbaga na akarte nga kano. Tadi na kaya ti agura iti mabayag. Anya?
Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti seryeta iti alawas ang napuluan. Natakaw at dayaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.